Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Henry M. Anbida dyan, VP Henry Maceda. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa Pinky On, tutok lang sa TCGB. The best. Una gasta banggit, Ayos. magkape kita with VP Henry, nga rin happy. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa morning hirit. M sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Sure ka? Henry M. sa Pinky On, Sure ka? tutok lang sa Very good. TCGB. Opo, Una nasa sabutan gasta niya mo. banggit, VP Henry ka TCGB, an idol me. Merindal na, merindal. Ano merindal? Pamahungon yan. Latusunta ka na. Pamahungon yan. Taaga. Basta ka sana na. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. The best. Impormasyon, Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o katuran. Masabi ka kan, ano na ini? Matilang patatalbi. Ang ulog mo na higri ka na. Gari ka na ka sigurong salbatana ka. Pagkaraya ba ya? Henry M. Pagkaraya ba yung fight mo pagkagaga? Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa Pinky On, tutok lang sa TCGB. Una gasta banggit, Iwa ka tabi, Kap. Masasabi ka? May masasabi ka, Kap? Hello. Si Kapitan Yading. Ano tabi, Kap? Ano na? Ano na, Kap? Surto na Yading Baraylita. Ako na. Dahil man ginagbarayli bagata. Dahil man kita nagtugtog yung barayli. Magkakurang din ang iturog. Tapos surto na Yading Barayling Yading. Ganyan. Maguruli sa... San mga dalagang pero dahil magpara rapit-apit sa payag. Ay, ta maray man advice ko sa payag kina. Dahil magpara rapit-apit yan sa mabaka. Tapos, nabakasan pagkalipasan mga 2 bulan. Sa morning hirit. O sa rong bulan. May ka na. May music ayun na, delayed problem. Maribukong ka na. Malabuong ka na. May news ka na, may music ka pa, Ayaw sign ka pa, Yes. DCGB, morning hirit na. Yay! Iyan ang ganda pigasabi ko. Eksakto nang gad. Iyan ang pigasabi ta. May music ka na, may news ka pa. Masabi ka Yan. kan, aduda ini. Ago pa. Namit gas. Sarawayo na salbatan. Naman ganon. Sinabritan. Nakasa namin. Sinabritan pala. Kyung-hee Wachay. Kakoy Ronald. Kyung-hee Wachay. Good morning. Hi, hi, hi. Happy Chinese New Year po sa Gabon. Na mga friend, ano yan? Mga friendships na mga Pinoy. Happy Chinese New Year, kapatid. Kumusta lamang? Kumusta lamang ang sa tuyang buhay? Chinese New Year. Kyung-hee Wachay. Kumusta ang sa tuya tabi ng mga brother, sister, Chinoy? Gero day man kansilado kan Chinese New Year. Kansilado ang Chinese New Year. Kansilado mga tugang ang Chinese New Year. Para po sa kuan, para po sa ano ini. Para po sa ngunyan dahilan sa COVID-19. I mean, ako kansilado ang Chinese New Year. Dahil man pwede i-cancel ang Chinese New Year. Sa mga aktibidades kan Chinese New Year. Yeah. Baka dagitan kita ni apulan ako itik ako ni Madam Kristang. Boda ni ano ini ni Madam na ano ini na Natinatang. Ano
mo ngayon, no, sabi mo ngayon, friend, cancel, ngayon pwede makancel ang Chinese New Year. So, aktibidades man sana ang kansilado dahilan mga tugang sa COVID-19. Ayaw. Yan po. Yan ang totoo. Ano tabi, Madam Kristang, buda, Madam Tinatan, mata na ka mo. Oy, mata na. Daran mata man sana si Kapitan, si ex-Kapitan, siya ni, si ex-Kapitan Ronald. Si ex-Kapitan ta? Si Jim, si Bossing Jaime, Dan. Gari yun matay si dua gari, so kuan gari turog pata. Chinese New Year man ngayon yan. Uy, may istorya naman daw kita kaya ng mga ano yan, ha? May istorya naman daw kita kan mga buenas angon. Ano nga ng Chinese New Year? Year of the ano yan? Naling mo, di nga ni pala akong aram daw. Tapudang ko daw. Year of the Ox. Ox ngunyan, ha? Ox pa de. Pading mara de. Ox, ha? Todo, tama na daw kitang ma-interview kan Chinese New kan ano yan. Year of the Ox. Yan. Ramon ta daw yan na mga istorya, mga tugang kasatuyang mga brother Chinese. Mga Chinese. Okay, sige po. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Mga baretang may init, mga tugang sa morning hirit, habang kamo dyan nagkatutok, nagkakape. Pero din nalingaw, ang Jim's Coffee, mga tugang, mantinido yan. Kape-kape manggilalay kita. Mientras tanto, mga tugang headlines o kaya mga sumada kan mga drakulang bareta kanal daw. No ID, no entry sa gabos na mga establishmento kan Sursogon ipapasunod daw ay talaga. Kung dahing ID, dahil ka makalaog mga tugang sa mga establishmento sa Sursogon, matindi matindi ning ipinasunod ni Governor Chis Escudero, ha, tungkol po digdi mga tugang sa mga pampubliko asin pribadong establishmento na negosyo. Kung dahing ID, dahil katabi makalaog. Tapos sa bagay, pambira man kita magduman sa Sursogon. Pero tabi sa mga taga Sursogon dyan sa Castilla, Pilar Donsol, Santa Magdalena, yan po sa Magallanes, sa Preto Diaz, parte kan Sursogon City. Hindi pala Preto Diaz. Ano nga parte kan Sursogon City? Bacon. Bacon District, ano? Buda mga tugang sukan, so digdi sa siyang makasukan di si GB dyan. Di po sa Maya, Preto Diaz, and then digdi sa may sa Impa. Basta yung area ang inidigdi, sampangan sa sukan, makasug dyan, ha? Pag mapaligat, pasursugon ka mo, dahil magdaratabi kay ID, ha? Ngayon, makalawag ka mo sa mga malls na dudumanan ninyo, ha? Okay. Mientras tanto, anti-vaccine rabies, ha? Pwede daw kaipuhan mga tugang sa Legazpi. Dapat man talaga ta. Ang mga ayam takadakol ng buhi. Tapos mga tugang ano yan, ha? Nakakawagas man sana dyan sa palibot, ha? Dapat talaga may anti-rabies. Susulog dyan. Ay, susulog. I-ineksyon sa mga kaayaman, ta. Di na tabi pagpati po sa mga ayam-ayamon. Mientras tanto, Jimmy, nasalita po, may dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Kumusta dyan? Yes, salamat, BP. Maray na aga sa mga parantabay. Medyo maturo tranquiloan sa kuyang area of responsibility. Dahil mga toward na mga insidente na na-monitor kita sa mga police reports, police record. Pasiring kita sa iba na lang na mga istorya ta BBB, nag-alukar na kuta na ang lokal na gobyerno kan libon nin 800,000 pesos para pambakal vaksin kontra sa COVID preparasyon o na iguana kimagabot na bakuna. Alagad kan mag-inquire si Mayor Das Maronilla sa DOH, kulpihon palan ang mga requisitos ta BBB. Na kaipuhan kung nalimbawa ngaya mabakal na libon ki bakuna sa COVID, kontra COVID, para proteksyon sa kana mga constituentes,
ang mga kaipuhan palan dapat mapagibo ka igwa ka storage facility asin iba pang mga bagay para mapreserbar ang mga babakalo na vaccine kung sa additional budget pa ini na iluluwas kan lokal na gobyerno. Dahil ini kakayanon pan munisipyo sigun sa alkalde kung saan magabat sa lado kan mga local chief executives na pag-comply sa mga requirements sa pagsabing dahil available na pundong paghugutan ang LGU mantang kun igwaman may mga maapektuhan na serbisyo ang munisipyo. Bilang desisyon, sinabi kan alkalde kan Libon, dahil na sana ihiroon kan LGU sa kaban ka ini, ang inalokar na budget, imbes maghahalat na sa nasinda kung ano ang mga lakdang ka national government sa pagsabing bako sa naman Libon, ang may siring na pananaw. Iyo mananggad. Oo. Actually, ang Libon, pwede makisaray sa Legazpi. Ano makisara? Makisaray kan vaccine. Tayo ning sarayan sa Legazpi na kuan kan Legazpi, kaya ang 5 million vaccines. Ang problema lang diyan ang pagtransportar from Legazpi to Libon. Oh, siyempre, kaipuhan mo dyan kay mga preserva. Kipuan mo kay Marina klaseng freezer para ano yan ha. River ban. Oo. Diyan pwede kan sulugan kan sira. Oh, di mabakal naman panibago naman. Kaya kon man talaga, problemado man talaga ang kuan, problemado man talaga ang mga ano ini. Ang pagtios ka talaga ng mga LGU, magkakaigwa ka man talaga kay kuan, magkakaigwa ka man kay problematic ka talaga. Pag-araw. Kaya ang dapat kayan, mahalat ka na sana, mahalat ka na lang kay kuan, mahalat ka na lang kay sugat to sa mo na libre kan gobyerno. Kari man sana sa tao kung talaga ngaya rinisitahan ka kay mahaluno na bulong, may kamandian ka. Dahil mo man kaya, wala ka man pambakal. Simbag mo na sa nakamwat may. Iyo, mahalat ka na lang ka. Ayan mangyari dyan. Oo. Ang pagkaya si Mayor Das Maronilla, gariligas piman sa naan nakakomply kan mga requirements as iguanin available na pondo pambakal kan COVID vaccine. Yes. Buda Naga City, gaman sindaki, pero mas nakula sa Legazpi na lokar. Lower class, what about sa mga lower class municipalities? Wala. Mahalat ka kanso libre. Nangako mambagaan vaccine sar na bubutatawan ng kitang mga vaccine digdi sa mga probinsyas. Ang light talaga pagtios. May mabot. Ano man na bagay talaga pagtios ka nariparo. Daalangan man kayahon mo anday mo man kaya. Pero mas mari ang tios ta med kuang ka padabagakan mal na Dios. Duman ka na sana. Bahala ka, matangad ka sa langit. Bahala ka na, Lord. Kaya talagang, dahil kaya yan. Dahil kaya talaga. Dahil kaya. Mismong Mayor's League President. Kaya mo na bumakal, kaya makakarawan yan pag dahil na bugtag sa tamang sarayan. Ngayon na nga may pundo na pambakal ko na 800,000. Makakarawan yan pag dahil na ibugtag sa tamang sarayan. Sayang na vaccine. Masasayang. Niya bata baga sigang puro brown out pa. Yes. Mapakal ka ki Jensen. Okay. Jensen digding pang munisipyo, dahil man siguro yan. Dahil man ang kaya, may requirement ka. Kaya, sa pagiling-iling ka na alkalde, ay, kuha na lang isaray na sana yan, 800,000 na yan dyan, no gamiton sa dating kung ano mga padumanan kan munisipyong serbisyo. Yes. Kaysa masayang man sana, kung may vaccine man, nagkasarayang man sana, dahil comply man sa mga requirements, dahil mangyayari. Yeah, okay. So, yan tabi, BB. Ang sitwasyon, manungod sa mga hinguan na magkaigwa ki bakuna na para makakontraan na COVID virus, kundi may mga problema pagabot sa pondo ang kada lokal na gobyerno. Yan ta, BBPN, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang iyan po ang mga istorya tungkol dyan sa mga pagbabakal tabi inin mga vaccine sa satuya tabi na kapalibutan.
Okay, sige, sandali lang. Okay, basahan ko muna ining text na kuya ni Kuana, ni Pading Ray Romero. Halin nga niya pa di sa Salmo 105:1-4. Kagurangnan, mag-apod siya sa iyang ngaran. Magpasalamat kamo sa kagurangnan, mag-apod siya sa iyang ngaran. Irokyaw nindoan sa iyang mga gibo sa banwaan. Awito nindo ang mga awitin pag-umaw sa iya. Nasandali lang hata. Nawara, madali lang. Nawara, pangyayari sa maoraro. Punon ta. Magpasalamat kamo sa kagurangnan, mag-apod sa iyang ngaran, irokyaw nindoan sa iyang mga gibo sa mga banwaan. Awito nindo ang awit nin pag-umaw sa iya, ibareta ang gabos na ngangalasa na ginibo niya. Magmuraway kita sa banal niya ngaran, mag-ugma ang mga pusong naghahanap sa kagurangnan. Hanapan nindo ang kagurangnan asinan sa iyang tabang. Danay nasambahon nindo siya. Yes. Amen. Amen. Thank you, Tabi Pading Ray. Romero sa imo tabing magayon na kontribusyon ko niya na pagkaaga. Tod-ta. Basahan ko naman kamo kay Rawit Dawit. Mga tugang nahali Tabi kay Pading Ray Romero. Buda, good morning Tabi kay amigong Jonas Rosal. Atapon permi si Jonas na magmata. Permi ano yan na di. O tod po i-text na mga tugang sa tuya Tabi na mga i-text na po ang sa tuya na mga greetings sa birthday. Papasadahan niya to yan. Ay, yes, po. Here po sa gabos na mga Chinoy, Filipino-Chinese. Nakanta ba po sa mga oras na ini? Happy New Year. Kyung Hee, Wachai. Jomar Bien, may report. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, DJ Enrique. Good morning sa mga parantabay, mga aresto ang mga nasa record kan mga pulis blatter didi sa First District and Albay. Sa Banwaan kan Santo Domingo, 2 ang arestado dahilan sa kasong robbery. Ang mga ini iyo si Roel Banyares alias Bulaw, 22 anyos, soltero, residente kan Barangay San Isidro, Santo Domingo. Asin Jenny Bert Mandano Balonso, 21 anyos, soltero, residente kan Sitio San Antonio, Barangay Fidel Sortido, Santo Domingo, Albay. Ang 2 inaresto dahilan sa warrant of arrest na pinaluwas kang korte kan Enero 6 sa kasong robbery in an uninhabited place o building. As in, igwasindang piyansa na tig 18,000 pesos kada saro kung gusto mo na nila makaluwas sa kaso o sa karsel abang pigbibista pa ang kaso. Sa Banwaan kan Tiwi, garo na mumpunin mga may warrant of arrest. So, Tiwi Police, matapos ang sunod-sunod na aresto. Enot na na-arrestar si Alben Silian Colinares, 32 anyos, sarong construction worker. Taga Purok 5 Barangay Bagumbayan, Tiwi Albay. Ang kasong pigahan pangkay direct assault. 18,000 pesos man ang piyansa kay ni. Sunod si Elmer Contante Fulgar Jr., 20 anyos, construction worker man, taga Barangay Naagas, Tiwi Albay. Ang kaso niya, theft o panghabas, 6,000 pesos ang piyansa. Naarestar man ang sarong 38 anyos na lalaki na mayagom, construction worker, residente kan Purkuno, Barangay Lourdes, Tiwi Albay, dahil ni pigpangaranan. Ang kaso niya, acts of lasciviousness, acts of lascivious conduct sa irarum kan Republic Act 7610 Section 5 B, 200,000 pesos ang piyansang kaipuan niya kung gusto niyang para mientras na makaluwas na karsel. Sa kasong ini, ang gustong sabihin kay ni basado sa Section 5, iyo an inaprobitsaran niya ang sarong minor de edad na puwersahan. Mientras tanto, isinabay naman sa aresto o sa pagdadakop ang 2 pang persona pero ini sa tupada alas 3 gis na kan masakyadahon kan mga miyembros kan
Tiwi Police ang tupadan sa Purok 2, Barangay Lourdes, kan Tiwi Albay. Arestado digdi si Geoffrey Dasilio, 55 anyos, kan Barangay Naga, Tiwi. Asin si Sani Nunez, 50 anyos, kan Barangay Maynonong, kan Tiwi Albay. Yan tabi, BP Henry, ang laog ka na police blotter sa nagkapit ng lugar dito sa 1st District. Surunod-sunod na arresto. Jomar Bien, DCQB. Salamat, Jomar. Tuloy-tuloy ang mga balita. Ans Galero po may report. Ans, good morning, Ans. Buhian mo. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, nagpagiromdom ang Department of Trade and Industry o DTI Bicol, katuwang ang DTI Albay Provincial Field Office sa mga negosyante na nagpuuna at sin may plano pang magpabakaala ng mga Valentine items ngunyan. Napapaabot na aldaw ng mga post sa Pebrero 14, 2021 na siguraduhon tamang presyo ang pagpapabakal ninda. Iningunyan ang tinawang doon kanduang ahensya partikular na ni DTI Albay OIC Provincial Director Dindo Nabol na maski na daw bako man konsideradong basic as in prime commodities ang mga produktong siring kan panregalo, cake, tsokolate as in iba pa, kinakaipuan man giraray sumunod ang mga partinda o mga negosyante sa pinagpapotob nindang lay manungod sa pagbugtak ng price tag as in man ang pagsingil sa tamang presyo kaini. Pinaglalauman kan DTI Albay na ngunya nagpirang aldaw na sanaan na natutada bago pa man na aldaw kan mga puso kining Valentine's Day. Posibleng lumang daw ang bilang kan mga mabarakal kan siring na produkto. Kaya hagad ninda sa mga negosyante na mag-operar sa siring na bagay, tangan na daiman maabuso kundi mapurtihiran man giraray na diretsos kan mga konsumidores. Ngunyan pang peak season naman kan Valentine's Day sa maabot na Pebrero 14, 2021. Ito ang BBP mga informasyon, ang Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Hali dyan sa Rawals. Uy, sandali lang yung mga text natin, Kasadaan ta daw sa mga early. Kyung Hee Wachay, Henry M. Yes. Good news, special non-working holiday. Bad news, puminutok sa transformer digdi sa Molabe Street. Pulo 4, Barangay 8, Bagong Bayan, Washington Drive. Kaya din rin sila, tusunta ka dyan. O sige, Migo, i-report yan tabi na problema dyan. May si Dar Orange sa patron saint kan mga daing kuryente. Special people are always treasured in my heart, remembered in prayers and wished all the best in life, for they are God's precious gift. Have a blessed morning from Villanueva, campus ng Kamalig, Albay. Yes, good morning po. May text na po yung mga birthday greetings natin. Mga tugang, Ramon Tagrari, ang dagdag na report. Hali dyan sa luwas, Alarmario po nasa linya. Paringal, good morning, go ahead. Good morning. Kulang pa talaga ang kooperasyon kan mga tao sa kampanya kan gobyerno ang responsable sa pagpanin ayam. Sinda Doc Manny Estepona kan City Veterinarian Office dahil managutunong na on ang mga balaw-bagaw ayam alagad dahil maubos-ubos dahil mas dakol ang pasaway asin sigipan urbon kan mga ayam. Minaruluwas ng po kung minsan nakakakagat asin nagiging kausanin aksidente. Tiringkan sarong banggi sa kay Taisan panin na aksidente dahil sa ayam. Pagkaaga minsan maski sain na tinampo na malatat anati kanayam sa mga basura na titarabag huiwaragas. Yan ang mga perwisyo kan ayam. Alaga na rason man kaniba, yun nakakatambang sa pagbantay sa maabas. Kaya biburian lalo na pagkabanggi na iyo man lugod nagiging kayo kan mga taga City Veterinarian Office dahil man talaga na tutunong na pagbara-bagaw ka ni asikaw magkutaan kampanya na sirilo ng mga ini alagad talagang ba nagigiman na pasaway. Yan, bali ang bukas ng informasyon. Hali de Cristas Alarmario, DCGB.
声到我家大门口。 Alright. Salamat pa rin Al sa mga obserbasyon. Hali po dyan. Alas 5:31 na po ninaga, mga tugang sa Morning Hirit sa DCTV. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Marila Cruz nasa linya. Paring Mar, good morning. Go ahead. Yes, good morning, TV. Good morning sa mga taga-Bagantabay. Headlines ko niya ng pagkaaga. Dating daan leader, Brother Eli Soriano, Oh. Gadana, Oh? sa edad na 73 years old. Siring man dahil pinagpahayag kan mga pag-iriba kay ni sa Oo. grupo sa reliyon kung ano ang kausa kan pagkagadan kan asambit na Ayo. Say na ganda nini pa day. Dahil pinagunamitan, PP. Oo. Garawara man sa Pilipinas ini kayo. Dahil nasabi ano? Dahil man nasabi. Oo. Wala. Basta pinag-post lang yun kan sa iyong mga pag-iriba sa Oo. kongregasyon. Na nagparam na. Roger Si na. Brad Eli. Mhm. Okay, nantasang sa ibang mga headlines kunya na pagkaaga, aprobado na Ah? kan FDA An? itong supik ibabakuna sa PSG. So, Inaprobaran na, so nabakuna na. so Sa ibabakuna pagkaro ini, iba bakuna? Oo. inaprobaran na Aha. Anong kuno yan? Bakuna? Sinovac. Sinovac? Oo. Ano, made in China yan? Ayo. Ayun. Ayun, Oo. diba? Oo. So, kunya nanitinga po nindang compromise use. Natalo tagwang araw ka na term, ano? Ay, piganap ko nga ni kung anong ano, pero yan ang Natataan sa kaganda. ng approval. Bako so, ano ito? Ano ito? EUA? EUA. Ang Iyan, sabi compromise ni- use? normally, bago tugutan ngayon na gamito ng sarong bakuna, Oo. dapat na magkaiko ng emergency use authorization. Yan, EUA, yan. gikan sa FDA. Pero sabi ka na hensya, pwede man ngayong tugutan ang paggamit ng sarong bakuna, Oo. maski warang EUA, basta may compassionate use permit ang mga ini. Maski ano, kalibong naman ang mga paya. Para ayos na. Ayos na? Para matapos na? Roger. Oo, oo. Sa iba pang mga balita, Pilipinas ay maparticipar sa naval drills sa South China Sea. Iwas ribok daw kontra China. Si Sen kuan naman military drill naman. US, Si Sen Kariba. dapat sa Pilipinas, tunyaw siya sa ma-drill sa China, sa South China Sea. Di masulo pala sa US mag-practice. Roger, iwas po sa ngayon na, hindi ngayong ribok din, nasa na. Okay. Pangyayari sa mga baka. Dating Chief Justice Renato Puno napili bilang amicus curiae o friend of court. Amicus? Amicus Curiae. curiae o Friend of court? Atala pati ba yun ano? Sindaan mabudaan sa rubal kayo ni si Hardalesa. Justice Hardalesa. Asa na maging papel, iyon interpretar. Sin magpahayag ka mga sindaman na puro-puro opinion. Oo. Manong duman sa mga pagkontra sa anti-terror law. Ayo. Okay, Amicus curiae. Mhm. Mga narahay sa COVID-19 sa Pilipinas, sobra na sa 500,000. Aha. Kampanya kontra sa online exploitation, batakos daw, sabi kang PNP. Mantang child car seat law, as in motor vehicle inspection service, sinuspindir na ni Presidente Rodrigo Duterte. Iyo ba ya? Tama dyan. Tama yan na decision ni Presidente? Roger. Wrong timing man paano hiro kang iltiong ini? Roger. Oo. Mga single mo niya na Valentine's Day, dako lang malipot ang puso Ano na? Maabot na sa 34.8 million sigon sa Philippine Statistics Authority. Okay. Mga nasa 18 million mahigit ang lalaki. Aha. Nasa 15 million mahigit ang babae. Dakol man talaga ang lalaki permi adi. Oho. Kaya pala si Siributso iba? Baka sige pambawas. Sige panbawas. Mga lalaki nagiging babae. Bata dakol nga ng lalaki ko gusto maging babae ka, di ba? Roger. May kaagaw po sa babae. Sige nga
paano mag-anap kay, kampang. Pagyayari sa maaba ka. Oho. Maringan is para ka madali. Oho. Okay, alam ko ng inflation rate sa nasyon, posible daw na mamantin sabi kang Bangko Sentral ng Pilipinas. So, RBP, yan mga headlines ng pag-aaga. From Newsbase, yun po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat Paringmar sa mga istorya sa Lado Nacional, maralawas sa mga periodiko. Enot mga tugang sa indong programang Morning Hirit, dyan tod lang. Asin po sa mga bareta alas 7 sa DCGB. Okay, sige po. Oy, 5:35 na. Ang titulo kang rawit-dawit, ang video okay ordinance sa siyudad ng Legazpi. Rawit-dawit ni Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Diyos marhaynal daw, personal ko sa naman, na reaksyon manungod sa video okay ordinance. Sa siyudad ng Legazpi, ini kaipuhan, lalo ng katuyuhan para sa karahayan. Salamat sa konsehal na author kay ni. Asin sa mga miyembrong nagripaso digdi. Sa nag-approve salamat man, taini simbentahe, magkakatabang na dakula sa mga taga Legazpi. Ang pagkanta o musika, nakakabawas ng problema. Gariman sa nabulong na magagayon na sonata. Pero kung dahil sa video okay, kita nakakaisturbo na, bakong marahay na libangan para kita mag-urugma. Ang video okay depende kung kita may disiplina. O ngara na kaugmahan, inipig lulugar ta. Asin ang importante, ang pagalang kaiba, mga respeto sa pagtaraning, nakakaiwas disgrasya. Alagad ko ng iba, dainanin pakiaram. Sa kadaklan lalo na, tabungog na kan karantahan. Minapalso ng iba, darakan kabuyungan. Daing gayon kung lampas na, sa oras na itinalaan. Pwede ngang ordinansa na iyan, inadalan darakan karahayan, para sa kadaklan. Oras kan pagpapahingalo, iyan hiniling man. Pero kung may nagaadal, hain ang pagalang, anharos anom na oras para mag-video okay. Pwedeng ba kaisturbo sa nag-aradal kung banggi? Pero kung konsiderasyon masasabutan ini, depende man sa oras, ngata may bangkete. Ang arog kay ning ginibong ordinansa tawan tanin pagriparo. Respeto asin iba pa. De pagbaliwalaon na arog kan ibang. Matapos maimplementar, nawara ang bisa. Maray pa de, ulitong ko ini ha. Ang arog kay ning ginibong ordinansa, tawan tanin pagriparo, respeto asin iba pa. De pagbaliwalaon, naarog kan iba, matapos maimplementar, nawara ang bisa. Tumbok pa de, kadakultang ordinansa, dahil manggibisa. Today man na, dahil man implementar pa de. Diba? Para pa di. Eh, man-implementer kitultol. Thank you pa rin, Ray, sa magayon namin sa ingon niya na pag-aaga. Rawit-dawit. Ray Romero. Kantula-tula. Yan. Okay. Sabi ni Renen Azucena, greetings daw kay Police Major Edgar Azotea. Happy birthday on his natal day today. Happy birthday. Yes, sir. Amigong Edgar Azotea, happy birthday, Police Major. Mabuhay kami go. Raymond Marahay na aga tabi watching from Makati City. Nato Losabia.
Good afternoon daw. Salamat po sa mga bumati sa aking kahapon. Diyos Mabalos from Imos, Cavite. Alona Tumagan, good morning. Nebe Borbe Barrios, good morning daw. Watching from General Trias, Cavite. Jerry Aranya, good morning daw sa Masidanyan Heritage listeners. Happy Chinese New Year, Aranya family po ng Lacanula Drive. Annie Armstrong, good morning Tabi from Melbourne, Australia. Rebecca Punayo, Days like this, Paradangog daw from San Vicente, Castilla, Sorsogon. memories remain. Good morning daw sa Indo. That will always bring Happy birthday po sa sakuya nama na si Roger Ate, Cantagaytay, Istan sa Legazpi City. Happy birthday Tabi, sabi ni Annabel Castuera. Yan. Okay, Chapuring Almelia, Happy Chinese New Year Tabi Bipihen. Good morning. Emelina Ludana, have a blessed Friday. Gabos na mag-antabay sa morning hirit Tabi. Salamat from Bagong Bayan, Daraga Albay. Jose Sorban, Jan Sampang Kanyasyano, dakulon nagbabalaw bagaw na ayam. Lalo na pagbanggi niya, tawara kinagakua, nakariparo kayan. Haraniman sa nasa estasyon Kampulis. Tama, bigon hapot mo. Raymond Montero, good morning daw Bicolandia, sa gabos ng mga taga-Kabakungan, Manito Albay. From Taiwan, sabi ni Raymond Montero, good morning Tabi ha. Ali dyan sa Taiwan. Okay. Good morning daw from Barangay Wampio, Duran Albay. Good morning, happy birthday kay Mark Aaron Albesa ng San Francisco, Legazpi City. Yan ha. Okay. Sige po, dito tayo. Sandali lang ang mga iba-iba pang mga birthday. In the morning, mga tugang sa morning hirit. Okay, sandali. Happy birthday. Mayroon pa Isus kadakol palan, kadakol ha. Kadakol kan may madali lang po tayo. Nawara lugod sa music ta. Ito ha. Happy New Year po. Salamat po. Ha. Good morning. Pagiritabi sa Buyuan, sabi ni Tano Ayala. Nakatutok na. Happy Chinese New Year po sa mga taga San Fernando, Santo Domingo, Albay, sabi ni Jun Banwa. Kagabi may nakasakay ako sa jeep Palegazpi, wara kima Santissima. So na nga niya. Kaso hapon may nasundan ako na sarong jeep. May nagsakay na lalaki dyan sa may hampangan kang ano nga ni sa may hampangan kang ano nga na yan na negosyo ni Siloy Albay Bicycle Center. Dua na balalaki. Di nakamas minakat sa jeep. Pinasakat man ka driver. Pinasakat kan driver. Dapat tataraman mo yan eh. Pinasakat kan driver. Pag-abot ko sa inutan naman yun, igwa naman. May nagsakay naman sa jeep, may darang bisikleta, warang mask, Ronald. Happy birthday, mask. Ngunyan nga niya pa the year of the ex. Oh, pagkaya pa de. Happy birthday kay Lara Karen Lee ng Bulan Sorsogon, sabi ni Manay Merly Caceres. Okay. Sige po, happy birthday, Tabi. Sa Indo, dito naman tayo sa Saro Patabi na mga text isus ko ba rin cellphone raot na. Happy birthday kay RJ Bismonte from Tita Nits. Yun. Okay. Good morning, Tabi. Trip, ano yun okay. Ito. Uya po sa Birak, pag pig-arestar ang motor o kaya tricycle ning police, pigo ko at tulos ang susi sa inda. Ang araw kang pighiling po, lisensya. Sige, ipapalap na tabi niya. Ang araw ko ka, ng pighiling tabi, lisensya, bako ang susi ang kwaon mo. Sir, sa Legazpi Boulevard, Sabado, Domingo, dakol mga ayam sa jogging area. Kaya dakol ang jackpot, dapat nakapun iyang kasabay sunagdarakan ayam. Okay, sandali, ito may nag-upload. Hello, good morning. Good morning, Sir Henry. Yes po. Happy New Year, Sir Henry. Si Ringman po, Happy New Year. Sir Henry, pinitabi magbating advance happy birthday. Sige po, go ahead. Advance happy birthday sa kuyang apo na si Mercy Aguilar. 13 years old tabi sa sabi Sir Henry. Opo. February 13. Opo. Tapos to sa kuya pangsaro pag-apo si Giancarlo Aguilar.
14 years old sa February 14 din. Aha. Advance happy birthday sa Indo sa kuya mga apo. Iyo po. I love you mga apo ko. Yes, very good, Lola. Sana bigyan man kamo kay marami para marami pang kaarawan. Yes, Ito. Opo, At Lola. sana malayo man sa anumang karamdaman. Bigyan sila ng ng masayang buhay. Opo. Sana I love you mga apo ko. I love you to, Lola. Oh, salamat po, Sir Henry. Okay, welcome po. Nagbabati si Beverly Dait, sabi. Beverly. Dait. Dait. Pawa man ito, Albay. Pawa man ito, Albay. Okay. Salamat po, Lola Salamat po, Beverly. Sir Henry. Opo, bye-bye. Bye-bye. Yes. Oh, I love you to. Salvatana. Nabuhay so I love you fans club. I hope Oy, kumusta na sa mga I love you fans club ta dyan pala? time may fade. Happy Chinese New Year. Ito na, sandali lang ha, sandali lang. Hello, good morning. Hello, good morning, Kuya Sir Henry. Yes, sir. Maski, so, problema ko bago sa makan lisensyado. O, ano na? Nag-respond tuloy si Madam na Mendoza. Sa aga, pipaduan ko ta. Ako inutog tawang si Carb. Yes. Baga, nagkapunsay mo kasapon? Oo. Oh, marita sinimbag mo. Kaya niya ako madama ako sa aga. Kaya mapasalamat kay mo. Hindi ko pa na ako. Mapasalamat ako sa mo. Oh, Sabado ba ka sa aga? Kaya Sabado, ang ID sabi, pwede nag-release ng Sabado. Bukas hindi account Sabado? Pag ID lang, sir. Okay. Very good ka. O di, kasapon ba ka nadagog mo sa interview ko kay Madam Mendoza? Yung sa'yo, tabi. Nadangog mo? Oh, yun na ito. Kaya napudang ka palang kasapon. Yung tabi. Ay, very good. Okay, di, pasalamatan ta si Madam Mendoza kang LTO ta. Matibayon sa aksyon. Hello? Hello, how do you do? Ito kaya si nagabot sa kuya mga tugang, igwa siyang problema sa ID niya, at igwa sa iyang ID number, driver's license, kapareho so apelyido. May kaparehong numero? Oh, may kaparehong numero. Nagagad kitabang, 2 taon na daw siyang balik-balik sa LTO, dahil niya nakukuha. Solve na, tinabang na ni Madam Feli Mendoza. Inayos na sa tabi na driver's license. Very good. O, tabi, Madam Feli Mendoza, salamatan pong maray sa imo, ha? Sa imo tabing immediate na biting action sa bagay na ini. Okay? Aha, sabi ni mata na si Ray na Aguilar ng Bicol University. Happy birthday. Ampig ay pangyayari. Ito pala si Lula Beverly. Si mama mo pala ito, Ray? Si mama mo pala ito, si Sus ko. So, aki mo pala ini. Happy birthday. O, aki ni Agumo. So, aki mo tabi ini kay sa itabi, Ray? Now, Ray, so aki mo ini kay sa itabi na pigbati ni Lula Beverly? you'll have many more days like this. Napasala kaya sa pag-text ko na naman ngayon na aga. So, aki ko ngayon kay Mrs. Ayaw mananggad pala. Okay. Sige, Migo. Good morning, tabi sa imo, ha? Still the same. Alright. Sabi na Migong Jerbailon, happy birthday ngayon pa di. Sa dati kong GF, the one and only Swen Munoz Bailon. Oy! Happy birthday! Han sa iyang sulamenteng naging girlfriend man. Tapos inagum niya tulos. Si Madam Swen Munoz Bailon. Happy birthday po, Madam. Sabi kan sa imong mabuoton as in loyal talagang agom. Jer Bailon. Yan. Good morning. Madam Swen, happy birthday po. Totoo yan, Sir Henry. Hilingon mong plastic mga maation, durukutan pa pasahero. Wara man distancing, kaya maski mahal, nag-tricycle ako solo po. Happy birthday! Happy Chinese New Year to you kahit hindi tayo Chinese. Stay safe always. Yes. Sabi ni Madam Veron ng registrars ang college registrar graduate school registrar po mga tugang diyan sa Bicol University. Madam Beron Gomez, good morning tabi sa imo at saka happy birthday palan. Oy,
Good morning po. Happy birthday po kay Dr. Arnolfo Mascareñas. Happy birthday. Sabi ni Madam Veron, Sir Noli, wishing you all the best and stay healthy always. Oh, Sir Noli, Dr. Noli Mascareñas, happy birthday po sa imo. Okay? Enjoy. Thank you, Madam Veron. Good morning, Tabi, sa imo. Madam Veron Gomez. Ikanan tunay. Good morning, Tabi, ha? Sir Noli, nagadangog yan pagkaaga? Pag-aan nagadangog si Noli pagkaaga. Siyempre, may masang ibang nagugon. Si Padilla. Happy birthday. Ang bugiro ka ngaya. Na, para mambo. Padiyon ko si Pading Noli. Si Pading Noli Mascareñas. Padiyon ko ta. Nag-load kami sa gabos kami ninong sa aki ni Kuan. Sa aki ni Madam Leti, ni Mading Leti na Leti Lopez. So Dean kan College of Arts and Letters diyan po sa Bicol University. Good morning, Tabi, Madam Leti, Mading Leti, Mading Dean. Good morning. Good morning, Tabi, sa imo, ha? Alright, muna kay Padi. Marinaga, Tabi, ha? So, fire hydrant sa Purok 3 kan market site, inali na kan water district. Tapos, so ginudak na tinampo dahil lamang ninda binalik so dati, isiniminto lamang. Renz. Yes, baby. Renz. Yes. Gari mamundoong ka. Renz. Monday, ala. Gari, may nangyari sa ino kang girlfriend mo? Tagari mamundoong ka? Mamundoon ako ta. Sumonitor ko. Latas mong tagang salbatana ka. Pagbago pa akong big ayos ko. Dahil nagtatanog. Riparo daw, habang nag-standby dyan, tama-report si Lowens. Lakaw-lakaw pa duman sa may 500 na pigsa. Purok 3 dakat nyo, sa may sendo. Market site. Purok 3 sa market site dahil hinali sa 500 dahil binalik tulos. Habang nag-standby ka, dumang ka ma-report kang report mo ngunyan, buda pagka-report mo, idugang mo ini, ha? Okay. Sige, standby ka dyan, dahil ka magiro dyan. Dahil ka magiro. Grabe ba na? Ang fire hydrant, baga importante, tapos lugod na wara, manaparayta iyan. Napakaray nga ni mga friends, ha? Lowens Barcena nasa linya. Lowens, good morning. Yes. Good morning, BP Kyong Hei Wachay. Yes, maray ka pata. Permi ka talagang inspirado, ali? Siyempre naman. Doon ka mahatod kang burak naman. Doon ka mahatod kang burak. Secret. Pumaram ka ta. Diyan ka naman. Baka ba yung mangyari naman yung mga bareta? Mapaara pa. I-text ka na sana. Kung mahatod ka na, mag-text ka. Oo. Pero kung Domingo ka maduman, okay lang. Oo naman. Ang pait ka, Andre, Lowens, mamakal ka kid dakol na U-box, dakulang U-box. Oo. Ano na laugso. Kung bako baga, uyan baga na subuguta kang ka-ice candy. So, styro, ano po kaan? Icebox gano'n po kaan? Bumakal ka kayan, duwal may paglawag ang burak, pag mahatod ka, hindi na nagkakaurula, nagkakaarap ng gas. Kung bako, i-rep mo, alibang binakal mo niya, ihatod mo dyan na sa aga, i-refrigerator mo. Oo po. Ngayon na pagkuha mo, medyo presko pa buda, may kwan lamang, makidit. Oo. Makidit. Yan ang ginibumi kayo ito. Yan ang ginibumi kayo ito, konsultero pa kami ako, si Direk Edwin Buda, si Sir Edgar Nabarameda. Mga sultero kami, pag ngayon, mabakal kaming ngayon, Valentine sa aga, mag-gitari po na kami mga sultero kang DCGB. Oo. Pagkatapos kayan, ipi-freezer mi na duman sa harong ka itong narapadinggis na labore. I-freezer mi na duman. Pagko ami pagkaga, kiniton sa burak. Maampon ka ang Lowens. Kung may yelo pa, iatod mi na duman sa pag-ilusyon na ni Sir Edgar. Mala. Agom na. Ano na daw? Naagom na. Ha? Iyon na sa agom niya. Ano yung tawag? Direk Edwin? Bunch of plato. Iyo, tatao pa lang. Apo tonta si Sir Edgar. Tayo kami mga sultero. Nagsarabay kami ako, si Direk Edwin, si Sir Edgar. Mga sultero kami. Araw kami kan mag-deliver kay Burak ito.
Nagkakariling awan ugad niya? Ako, pi, patos ko sana. Nugad, so tsokolate baga? Oo. Nagkariling awan sa bulsa. Tapos sa Valentine niya, pa sa bulsa. Yan sana. Okay, sige, go. Luens? Roger, tabi Sige, go. Mga dagdag pang bareta kunkun sa karsel ang sarong 31 anyos na lalaki pagkatapos namang ikit aligado din man na grocery items sa Metro Legazpi. Ang suspect na bisto sa police record ng Legazpi City Police na si Charles Andrew Salian Iliao. 31 anyos soltero, warang trabaho na taga Puro 4 Canbascaran, Daragalbay. Susub sa na responding security team na monitora sinin aktong nadakop na inilaog sa iyang blue head o kaya blue handbag. Ana mga minasunod sarong trainin brown egg o bunay, duwang pidaso nin moringa powder, sarong divela spaghetti, sarong barbecue sauce, sarong pidaso nin dishwashing spray, asin sarong garbage bag na nagkakantidad gabos-gabos 1,607 pesos. Ini inaristar kan security team asin idinara sa ipatura para sa magkakanigong disposisyon. Alagad pakarisip ng oras, medyo nakahurong hangos-hangos ang suspect. Saan manayamiento sa inaman interesadong mag-file ng kaso kontra sa nasabitan ng suspect. Pakuarap kan ibang mga establishmento na pag talagang nadakop mananagot ka. Okay. Pangyari. Pinatawad man, okay man. Oo. Di man kimarot na magpatawad? Roger. To err is human, to forgive is divine. Correct. Mas makakahinggian sa puso nin tao Oo. ang pagpapatawad sa kapwa. Pero din yan, napag-utrohon. Oo, pero ang pagpapatawad na dapat ay piga-abuso. Correct. Siring sa mga pagpapatawad nin misis sa mga pagkakasala kan sa indang mister. Roger. Sa mga ginigibo na mga bagay-bagay na paminsan kitang mga mister nasasala. Pero dahilan sa pagpapatawad nin sa mga misis, nagiging dayopot asin nagiging makusog ang pundasyon nin pamilya. Correct. Arog kaan ang esensya nin pagpapatawad sa mga bagay-bagay na nagibo nin kasalan nin tao. Roger. Okay. Pero kung nagsimit ka, pinatawad ka ba na pag-utruha? Pero mo pinatawad ka. First time ko yung manong paraan. Okay. Kung ibang establishmento. Iyo. Ay, may kaso talaga. Primatic ka. Pero hindi talaga. Maray man talaga. Oo. At least, warning. Oh, Roger, kaya siguro suspect, sobrang pasasalamat sa Metro Legazpi. Dahil siya mag-utro. Para din na siya mag-utro. Okay. Roger, so yan tabi pipiso para ang iba pa mga istorya alinig mismo sa Legazpi City Police kay Baser Boy Mata. Ako po, si LBB. Ang Totoy noon, Tito ngayon. Renz Luna nasa linya. Good morning, Renz. Mamundo talaga si Renz. Gariduda ko, nagpasoy naman ini. Kantaga naman sa Erika. Bata, garito minaw sa tinampo. Hello. Di ka magtao sa tinampo no, may problema ka? Wala man tabi. Wala man. Okay, pag ako. Na magilid ng una ko. Gumilid ka. Okay na. Iniwal ka kan taga Erika o suto ka digdi sa may nag-eskwela sa Divine? Nag-break na kami kan taga Putyaw. Taga Putyaw. Taga Putyaw pala. Taga Putyaw. Kuman sa taga Erika? Dahil pa kami pa kayo to. Ano, kamo pa? Kami pa. Kamo pa pala. Taga Putyaw man sa na video nagka-problema. Taga Putyaw. So taga ano ini, taga Matagbak. Aloy na kami kayo itong wara. Wala na, okay na. Oo. Yan, may padang-adang naman. Good. Marayan, napigibo mo. Taga Kuliat. Masiramong kang latoson, Marayan. Sige, kumusta dyan? Yes, maray na agat BVP, as in maray na agas itong mga parantabay para sa madugan niya itong mga bareta sa Roman na laborer na arestado rin sa Banwaan ng Daraga sa pisa ng mandamiento de arresto na sa kasong attempted homicide na suspect na medyo na si Rolly Alteza Jr. Iboticario, 32 anyos, surang agong sa laborer
sa residente ng Bañadero Relocation Site Barangay Anislaga, Daraga Albay. Security sa pulis sa Plater, Kasuapo, na pinagserve ang mandamiento de arresto sa anaw ng bita ng persona dahil miso sa iyang residensya. Oh. Bata Chinese New Year ngunya. Pasok, Renz. Asin iningat ang BPP na persona na inarestar nasa patrolaman ka na Daraga PNP para sa magkakaniko nga disposisyon ng mandamiento de arresto. Ipinag-issue si Honorable Judge Ignacio Almodover Jr., ang presiding judge ka RTC dyan sa Rawis, Legazpi City, na igwang rekomendar na 24,000 pesos na piyansa para sa pansamantalang libertad. So, ngunyan tabi BPP, matutunan dyan sa fire hydrant na pinag-forward sa tuya kan sa tuyang para tangog. So, ngunyan na pinag-aanap na ba kung sa iligting parte sa Purok 3 on market site. Kung ikaw katabi, madam, na information kung anong pwedeng O kaso nag-text sa tuya, nagdadangog, pakitaram kung sa enso eksakto na may landmark kayo lamang diyan. Nakula ba Hay ng kayo Purok market 3 site? parte. Lorenz, Orange. Yes, tabi BPP. Hay parte ang Purok 3. Ang Purok 3, digdi na yan sa may relays na parte. So may pasiling naman sa dating residensya ni Mayor. Pinar. Sa Palaog. Palaog yun basta. Iyo ano. Purok 3. Kataning ang Purok 2. Purok 4. Oo. Sino O sige. Kaya BPP, pakita na lang kung hain na dumanan ta sigurado. Iyo. Okay. Baka nagdagdag ito. Oo. Sa tabi BPP, ang mga nagdag na para tabi dalawa. Renz Luna, this is the Pinyar. Kyunghi, Wachay. Happy Chinese New Year po sa gabos na mga Chinoy sa Legazpi asin sa bilog na Pilipinas. Sa bilog na mundo. Happy New Year po sa Indo. Ang mga bareta, susunod na. Pag ang kababaehan, igmama na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Maski sa iba kapag pood, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse, extra strong, the #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi din mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Krisyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:09 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Biyernes, fit sa 12 na kan Pebrero. Headlines kan mga bareta, mga parasera, asin para uma. Tinawarin ayuda kan Department of Agrarian o Department of Agriculture. Alkalde Aguas kan Santo Domingo Albay, mahagadin ayuda sa gobyerno nasyonal. Mga sira, asin o kaya mga shellfish sa Sorsogon,
Bay, halangkaw ang toxins nin red tide. Mga ayam sa Legazpi, kinakaipuan ng bakunahan kontra sa rabies. No ID, no entry. Ipapasunod sa mga establishmento sa probinsya nin Sorsogon. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta. Enot sa lado lokal, maabot po sa total na 808,090 o kaya 890,794 ang para uma asin para sira sa Kabikulan na nakaresibin ng tabang sa pagkaon asin kabuhayan hali sa Department of Agriculture. Sinabi ni Jason Gonzales, Information Officer to kang DA Regional Office, na ang beneficiaries hali sa mga talagang grabing naapektaran kan COVID-19 asin makukusog na bagyo ang nagrapado sa rehiyon kan taon 2020. Ang mga ini nakaregistroman sa registry system kan basic sector nin agriculture database kan mga lehitimong parauma asin para sira na natawanan prioridad para sa implementasyon kan mga programa kan gobyerno. Sa nasabing bilang 346,534 ang coconut farmers. Sobra po sa 285,000 ang mga parasira, mantang sobraman 198,000 ang mga paratanom nin mais asin sobra sa 29,700 ang mga paratanom nin tubo. Mantang ang natada na 29,400 mga miyembros kan indigenous communities. Nagapilar si Alcalde June Aguas kan Santo Domingo Albay sa Gobyerno Nasyonal na magkaigwanin intervention na magkaigwanin access sa mga water supply asin kumpleto ang mga proyektong infrastruktura sa iyang nasasakupan na banwaan. Sa iyang sinabi na ang quarrying ang kausakan danyos sa water source ninda sa Barangay Lidong na iyon pinakadakulang pinagkukuanan nin water supply. Idinagdag pa ni Aguas na mahagad siya kay DENR Secretary Roy Simato na day nasinday pagsabay sa industrial sand and gravel permit. Hinagad man niya natugutan na makalaog sinda sa lugar tanganing mairahay ang danyos. Sa ibong nalado ang gobyerno lokal naghahanap nin mga alternatibo asin establing water sources para sa mga Domingueños. Presidential Task Force on Media Security Undersecretary Egco bilib sa ilinalansar na Project Tanglao ng lahing Pilipino sa Albay. Ans Galero sa detalye. Bilib si Presidential Task Force on Media Security under Secretary Joel C. Egco sa naging inisyatibo kan Albay Provincial Police Office na bilogon ang project o proyektong Project Tanglao ng lahing Pilipino TLF. Na TLF, surong proyekto na matawan o mayang matawan nin pailaw na mga o sa paagi nin solar power and mga geographically isolated and disadvantaged area o gaida sa probinsya kan Albay asin ibapang partiman kan Kabikulan. Sinabi ni Egco na matubod siya na buko sa nakawaran nin ilaw o kuryente an mo yung masolusyonan o pwedeng masolusyonan kan problemang ini o kang proyektong ini kundi para makortarman ang illegal na droga, insurhensya, kawaran nin fire safe flight, kadabanggi, problema sa komunikasyon asin pagsimbagman sa problema nin puluson sa tuyang kapalibutan. Inian na matauman daw na paagi sigun sa iya, tanganin na matabangan man ang mga nasa grassroots level na mga miyembro kan komunidad asin sinda, may isa eraro man sa training kung paano makagibo nin solar powered lighting materials na may built-in capacity nin cellphone charger na gamit man na mga ordinaryo asin renisiklong materyales. Kaptangkan pahayag ni Undersecretary Egco. Because ito rin now ang naging Pilipino project of a lot of stakeholders, which is basically the spirit also of aircraft. Stakeholders, engagement, hindi lang po ng government, no? Hindi lang po ng police, ng military, kami sa executive department, ng legislatura, kundi most importantly, ang ating mga stakeholders on the ground sa grassroots. Sa
pong nalado bilang representante ni Gobernador Al Francis Bizarra, sinabi ni Provincial Legal Officer, former Judge Noel Rubio, na ang gobyerno provincial Canalbay suportadong marhay ang proyektong ini, lalo pa na prioridad ni Gobernador Bizarra bilang pamayokan Regional asin Albay Provincial Peace and Order Council na makasolusyonan ang problema ng insuryensa sa tuyang kapalibutan. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCT. Halangkaw nin marahay ang level kang red tide toxins sa Sorsogon Bay na resulta para ang mga shellfish digdi de pwedeng konsumohon nin tao asin magin ang pagpabakal kaini sa sisay man na persona. Inan sinabi kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa paagi kan istagapagtaram kaini na si Noni Enolba may kinaraman sa sitwasyon sa sinabi ng lugar. Ang locally fishery unit sa mga kostalis na banwaan kan Sorsogon, inabisuhan man na pakusugon ang sendang kampanya sa paagi nin pagbugtak nin checkpoints tanganing mapreventaran ang koleksyon, pagbabakal, pagbiyahe asin pagkaon kan kontaminadong shellfish. Tinabalin doon kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na dahilan tahalangkaw ang sinabi ng toxins sa mga shellfish. Kini positibo sa pig-aapod na paralytic shellfish poison na maresulta sa malalang sitwasyon oras na ang tao makakaon kay ni. Ay po natatapos na tinampo sa Barangay Bacolod, Libon Albay, panduwang tauna. Ngunyan, Jimmy, nasalita i-detalye mo. Ipapairarom sa inspeksyon kan bilog na konseyo kan Sangguniang Bayan kan Libon sa maabot na Martes, imbitado ang project engineer kan DPWH asin posible ang mismong kontraktor na si Grace de Los Santos sa kontrobersyal na day natatapos-tapos na konstruksyon kan mahiwas asin halabang tulay sa Barangay Bacolod, Libon. Ini ang sinabi ni Kagawad Edna Sason, ang Chairman Committee on Infra sa Sangguniang Bayan kan Libon, kung saan ka nakaagipang taon ang isyong ini, kung saan ang DPWH may proyektong tulay, kung saan ang lumang tulay ipinagaba para baguhan kimahiwas na tulay. Primerong isyo dige, dainin ditor pero may pundo, alaga da ipig-implementar sa dahi masabutan na rason. Mismong si Mayor Das Marunilla napipiko na sa mga proyektong ipig-implementar kan DPWH sa Libon na daing ditor mantang ang Sangguniang Bayan nagnangala sa kunata kung babasaran ang timetable kan accomplishment kan na project dapat kuta na tapos na ini Hunyo 30 pa kan 2020 alagad hasta sa presente ang dalagan kan proyekto an assessment na sa 20% pasana. Mantang dahil masabutan kunata papuro pondo ang dalagan ka nasabing proyekto. Bilang aksyon kan Sangguniang Bayan sa maabot na Martes, imbitado ang DPWH ang kontraktor para prangkamente mapaghururunan mismo sa ibabaw kan tulay kung ano ang nangyari sa kunata bakrodon ang dalagan kan proyekto mantang pigahanap na ang pinaghanap na ditor hain na ini asin na hain man ang pundo kada ini ipinag-iimplementar. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Kaipuhan na bakunahan ang mga ayam nin anti-rabies tanganing maiwasan ang namadagdagan ang nagagadan dahil digdi. Sigon kay City Veterinary Officer Dr. Manny Estipona na sa syudad iguanin 23 mil na ayam kung sain 11,000 kayo ang konsideradong stray dogs o balaw-bagaw na ayam dahil sa pagiging kapabayaan kan mga tagsadiri na dahilan kan pagdakol kan mga rabies nin ayam. Dagdag panistipuna na 50% kan 15,000 na nag-aataman nin ayam an pabaya asin dai nagiging responsable. We need more budget para sa babakal kani ang rabies vaccine. Hopefully, mabudgetan po. We plan this year, actually, the 23,000 dog population. Ordinansa kan Legazpi para sa video okay, de pa man daw efektibo. Alarmario sa detalye.
Pwede pa pala mag-video kay sa Legazpi basta dahil maka-estorbo asin mag-ingat sa COVID. Dahil na naprobaran na ordinansa kan sa Gunian Palunsod, subject pa for review. Kana sa Gunian Panlalawigan. Ang mataran si Kagawad Albarizo nagpasar nin ordinansa na bawal na ang video okay alas 7 nin aga sagod alas 5 nin hapon dahil may mga paistorbong nagumodyol. Alas 10 sagod alas 4 na panin maagahon. Bawal pa dahil naturog pa ang mga tao. Kaya ang video okay, pwede sanang mangyari alas 5 nin hapon sagod alas 10 nin banggi o kaya alas 4 nin maaga sagod alas 7 nin aga. Ano din ang sa maagipas sagod ang Palawigan pero pag-aadalan pa rin maray kaya sa Legazpi pwede pa mag-video okay. Alarmario, TV. No ID, no entry. Sa gabos po na establishmento na sakop kang probinsya kan Sorsogon basado sa pinirmahan na Provincial Ordinance number 44-2020 ni Gobernador Chis Escudero kung saan ang gabos na malaog sa na pribado asin pampublikong establishmento o pasilidad. Ang kaypuan na ilaagan sa indang personal na information sa logbook siring man pagpresentar nin balidong ID. Kasabay kini kaypuan man na sigurohon kan mga establishmento ang mga malaog na nagsunod sa pinapautob na ordinansa. Kung ang sisay man na magbayular sa ordinansa makakampang o ang sisay man na ordinansa mabayular sa ordinansa makakampang sa magkanigong pinalidad. Para sa mga personang mabayular, ang primerong offense, papairaram sa seminar, manungod sa importansya kan pagsulog ng health protocols. 8 oras na community service para sa second offense, asin ang pagbawal sa establishmento nin 30 aldaw, asin community service nin 60 o nin 16 oras. Siring man ang establishmento ang tatawanan nin magkanigong penalidad. Suspitsadong drug pusher, arestado kan mga otoridad kasubanggi sa Tabaco City. Yumar Bien sa detalye. Saro nang nahulog sa kamot kan mga otoridad at mga suspitsadong drug pusher sa syudad kan Tabaco. Ini matapos ang sunod-sunod na operasyon kan mga otoridad kontra sa mga persona na markadong involto sa droga. Alas 8:30 kasubanggi sa roon naman na nasa listahan kan drug personalities kan Tabaco Police ang natiklo kan mga otoridad. Dakop sa bypass operation si John Lawrence Borcelis Parpan alias King, 21 anyos, residente kan Purok 3, Barangay Divino Rostro kan Tabaco City. Nako sa iya ang sarong sa shake ang pinagtutuburan na siya buas nabawi man sa iya ang 100 pesos na bypass money na iyon magsiserving ebidensya sa pagplantar sa iya kan magkakanigong kaso. Sa nakalisan ang nagkapirang simana, nagkapira naman ang mga suspitadong drug pusher sa syudad kan Tabaco ang nagkadarakop sa tagikan bypass operations. Yomar Bien, DZKD. Iba pang mga baretang unyan, mga tugang salado lokal, sarong lababayi, nagreklamo sa Legazpi City PNP kan maaraman na may bayulasyon ang sayang tricycle sa pagsisigarilyo maski ba kumanin na midbid sa lalaki na natikitan. Lawrence Barcena sa detalye. Kagaw-kagaw sa payuan sarong lola matapos na aligadong mambayad o kaya aligadong mambabayad nin violasyon sa pagsisigarilyo sa pampublikong lugar, imbweltoan sa iyang tricycle na bako man gibog-gibogan sa iyang driver. Ang nagreklamo sa Legazpi City Police, iyo si Marilyn Tuyo Garcia, 65 anyos may agom, na taga-barangay Taysan, Legazpi City, na temporaryong naka-star sa barangay Banyag, Daraga Albay, na sa iyang tricycle plate number L0900, may bayalasyon na kan pagpasiring kay ni sa Legazpi Business Center na kilometer ni Certain Tito Bungalbal aton kan Purok sa Iskanpawa kan syudad. Alagad dai niya man inimitbid asin ang driver kan sa iyang tricycle sulaminting iyo man sa naan sa iyang agom na si Oldang Kutoyo. Dahil lang kay ni posible na ginamit daw ang sa indang city plate number kan tricycle na wala kan sa indang permiso. Kung kaya dahil lang kay ni nagreklamo ang biktima
sa hepatura para sa makakanigong disposisyon dahilan tasala daw ining gibo-gibo. Alak, Malawens, may lang husayon ta ha. Sisi nagdara kan tricycle pasiring sa Lanco Business Park. Business center. Ang bisa niya, Lanco Business Center na. So business center baga BP, so sa City Hall. So tricycle dinara sa So maparinyo kan kan prangkisa. Okay, ngunyan. Ngunyan, pag abot duman sa business center, ikaw ngayon in violation sa tricycle mo manay. Okay. Ang nagkomiter si Tito Bungalbal aton. Midbid niya ito. Bit-bit niya. So, ang nakalag duman, ang nakalag sa blatter, maparenew man sana siya. Dahil nakalag duman kung nakabit-bit sa tricycle. Di nga, nita si pili nagbayular. Sisi nagdara sa tricycle ka nagbayular. Ang nakalaag napangaran, Tito Bungalbal aton. Pero di niya maninimidbit. Di niya midbid. Di niya midbit. Taan driver Kaso rin sa nangyari tricycle sa niya violation. Anong violation? Nagsisigarilyo sa pampublikong lugar. Nagsigarilyo ining lalaki sa pampublikong lugar. Anong koneksyon duman sa tricycle? Ang driver ka tricycle niya. So agom yaman sana, pero bako man Tito Bungalbal ang pangaran. Anong pangaran? Uldang ko, tuyo. Nalula ko. Uldang ko, tuyo. Nalula ko eh. Kaso rin pa nangyari ang violation? Kan mga nakalihis na aldaw. Laloy na? Aloy na. Okay. Sige. Naaraman na sana. Pag abot sa business center, may violation niya sa tricycle mo. Dapat mag-connectar kung anong relasyon ka ito na nagsigarilyong ito. Duman sa tricycle, duman ang kuha ng link. At aday, manda nga ni Aram. Paano nangyari ito? Nasa tricycle niya nagamit? Yan nga ni ang problema. Ang duda ka nagreklamo sa Legazpi City Police, di ba ito ginamit so plate number kan tricycle ninda? Ay, ipa-investigaran niya. Medyo, sanay man sa ng istorya iyan, pero medyo nalula ako eh. Nalula ako. Okay, Yan sana. sige. Roger, so yan sa BPPR mga nagtag na istorya. Ako po, Sir Vivi. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niya itong mga bareta, mga media workers sa Daraga Albay, kasabay sa mga babakunahan pag nag-abot ng bakuna kontra sa COVID-19. Sigon kay Mayor Victor Perete. Renz Luna sa detalye. Bilang mga frontliners man kan sa oras din pandemya, isasabay digdi sa Banuan kan Daraga ang pagbakuna sa mga media workers. Ini ang pinagkumpirmar sa DCGP News ni Mayor Victor Perete, ang alkalde kan Daraga, na kung sain panagabot na ang bakuna hali sa Department of Health sa gobyerno nasyonal na ibababa digdi sa mga LGUs kasabay ang mga media workers sa babakunahan kontra COVID-19. Sigun sa iyan naging krusyal, as in critical, as in importante ang naging papel kan na media, lalo-lalo naman sa panahon kan pandemya sa pagdiseminar kan mga totoong impormasyon manungod kaning pandemya. Kaya kasabay naman ang media workers sa babakunahan kontra COVID-19, pero prioridad kan na bakuna na maabot sa mga masunod na mga semana na pinagalaoman na maabot naman yan sa mga masunod na aldaw ang mga frontliners, mga medical workers, maging man mga uniform personnel digdi sa Banuan kan Daraga. Magandang na Bareta, Renz Luna, DCGP News. Abangan po sa muyang pagbabalik, implementasyon kan Child Safety and Motorcycle Vehicles Act. Sinuspender ni Presidente Rodrigo Duterte. Kampanya kontra sa child exploitation, mas papakusugon kang pulis. Siring man, bakuna daw. Atrasado ang pag-abot kan bakuna sa nasyon. Ang detalyes po, pakalipas lang kayo. GB News Express. GB News Express. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products.
products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Marinyani, na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Maski sa iba ka magpoon, sa Red Horse Mansa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Tiktiman sana ang pulik mo, tiktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer Mansa na ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The number one beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
magpasilin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, ipinahayag po kan Palasyo Malacanang na formal nang pinapundokan Presidente ang implementasyon kan Child Safety in Motor Vehicles Act o Republic Act 11229 sa pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Ang nasambit ng lakang ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte tanganing maski paano mabawasan ang isipon kan publiko sa tahaw kan coronavirus disease pandemic. Apera sa pag-oktaba sa Child Car Seat Law, sinabi ni Roque na bako mandatory o daipa pig-obligar kan gobyerno na magsiraro ang mga lunadan sa Motor Vehicle Inspection System o MVIS. Medyo natraso nindiit ang napanahon ang pag-abot kan 117,000 na dose nin bakuna gikan sa Pfizer COVID-19 vaccine. Inang sinabi ni Deputy Chief Implementer Vice Chairman Vince Dizon kang National Task Force Against COVID-19 kan gobyerno dahilan sa paperwork o pagproseso kan mga kinakaipa na dokumento sa COVAX facility as in sa World Health Organization. Magigarumduman na inot ng sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na maugpa sa nasyon ang Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine sa iraram kan COVAX facilities sa katahawan kan Pebrero asin nanda naman na ilarga kan gobyerno ang mass vaccination sa maabot na Pebrero 15. Ipinahayag kan lokal na gobyerno kan Manila na sa indang pinag-ofrecer ang COVID-19 vaccine storage facility kan syudad sa kataraning na mga syudad asin mga ahensya ding gobyerno na daipang maisasarayan kan bakuna kontra sa COVID-19. Inan maugmang sinabi ni Manila Mayor Isko Moreno kasabay kan pagbukas kan storage facility sa Santa Ana Hospital na nasa syudad. Tinawanin doon ni Moreno nagigibuhon kan syudad ang gabos na magakaya kaini para arreglaron o kaya para areglado asin epektibong malabanan ang patakot kan COVID-19 na pag-araman na nagahalat na sana ang syudad sa pag-abot kan bakuna. Sangon yan, nasa may 12 na refrigeration units ang gobyerno kan iguanin 12 na refrigeration units ang syudad in Manila para sa indang vaccination program. GB News Express. GB News Express. Oras po sa Pilipinas, alas 6:38 na. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. GB News Express. News Express. GB News Express. Naghuron po si US President Joe Biden sa kainot-inuting pagkakataon kasi Chinese President Xi Jinping inani binulgar kan senior official kan administrasyon pigtukar kan duwang leader kan world largest economies an isyo may kinaraman sa nangyaring tensyon kan duwang nasyon. Prioridad ni Biden ang economic as in military issues, climate change as in nuclear proliferation. Nagpahayag man ini sa China matapos may imbelto sa maraot na paggamit ng teknolohiya, bako patas na pagnegosyo asin pag-aabuso sa diretsong pantawo. Gusto man kaya din aksyonan ang ginibong pang-aabuso ni Xi sa diretsong pantawo kan Muslim minority sa China na si Uyghurs asin maringis na aksyon kaya ni sa Hong Kong. Siniguro ni Biden na mantenido ang open lines of communication sa pagultanan ninda kan presidente kan China. Posibleng ipabakal kan South Africa ang mga bakuna kaini. Nagibo kan AstraZeneca as in Oxford University sigon kay Health Minister Zweli Mkhitaryan. Ini kasunod kan gabos kan datos na nagpapahiling insadit sa naang proteksyon na naitao kan nasabing bakuna kontra sa mild as in moderate na kaso in South African COVID-19 variant. Nalakop duman, sinabi kay ni na halatong nga naninda na biso kan mga siyentipiko bago ipabakal o itrokes ang AstraZeneca. Mientras na ipapahiling ka na sambit ng nasyon na kasalida kan AstraZeneca, ang bakunang gibo kan Johnson & Johnson. Dahil managtaunin komento ang Serum Institute as in AstraZeneca manungod sa planong ini kan South Africa. Pinundungo na ang pag-arangkada kan supply ng bakunang Covaxin. Nagibo kan Bharat Biotech sa India. Sagkod dai panin resulta kan efficacy rate kay ni sa ginibong late stage trial kan bakuna. Naglao man na maluwas ang resulta kang late stage trial sa masunod na bulan na pagpapartisiparan in 26,000 na volunteers. Tinawanin doon kan mga developer kan Covaxin. Naligtas asin epektibo ang mga ini. Base sa nainot na pag-aadal, sangon niya naka-order na ang gobyerno kang India nin 10 milyones na doses kan Covaxin, asin 21 milyon kan bakunang gibo kang AstraZeneca. Magigarumduman na makukuha sa India ang pinakadakulang factory nin bakuna sa kinaaban na Serum Institute of India.
Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpaluhag din pangirongdom ang Department of Health o DOH sa publiko. Paano sa selebrasyon kan Lunar New Year 2021. Sigun sa ahensya, antinaron ang pagsunod sa preventive measures in health protocols para maiwasan ang paglakop ng COVID-19. Panandigyan ang limitasyon sa face-to-face celebrations. Pwedeng magkaigwanas na nanin online reunions asin kumaluwas pero may magsulog ng face mask asin face shield, magugas o magsanitize ng kamot. Pili kayo sa mga tatawang lugar asin mantiniron ang sarong metrong distansya na ibang tao. Sinabi pa na siguro na igwang ventilation sa lugar kung saan makondukta kan selebrasyon. Kung pa sa DOH, don't let your family gatherings become super spreader events. Tarong pagiromdom kan ni si GB at singkat DOH para sa ligtas sa pamilya atin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayarap. Business News. Business News. Posibleng mantinidong malangkaw o halangkaw ang inflation o kaskas kan pagmahal din presyo in barakalon at sin serbisyo sa nasyon sa mga masunod na bulan. Paliwanag kan Bangko Sentral ng Pilipinas na dahil ini sa epekto kan limitadong supply nin pagkaon, arog kan karne asin gulayon. Kasabay man ang aumento sa presyo kan petrolyo sa pangkinaba na merkado. Siring man sa mga panahon na ini, dit nang nagbabalik ang target range kan 4% na inflation rate. Mantang dahil sa limitadong supply ni Nurig, rakan African swine fever, mas madulugangan ang epekto kaini sa inflation. Sigon sa BSP, dahil sa naristrong bagong variant kan COVID-19 sa nasyon, asin posibilidad na pagkatraso kan mass vaccination program, mas talong matraso ang pagbangon kan ekonomiya kan Pilipinas. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta. News Manager Mar de la Cruz. News Director Edwin Peralta sa lado lokal, katuwang si Angel Mostaza. Siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa lugar. Yan ang mga baretang totoo. Sigurado. Asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa indong lingkod na si Meg Subiri, bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri, bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan,
Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Baratang Kulalapnit. Sir Leo del Rosario, buhat na tabi dyan sa naigdaan mo. Oras na ang paborito mong tugtog. Namayan kaya ako, amigo. Renz Luna, may darapokan istorya. Bato-bato sa langit, ang tamaan day po madagit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Totoy noon, tito na ngayon. Ano nga sa masunod na panahon? Hindi manlugod mangyari. Renz, good morning, Renz. Good morning, VP. Hindi manlugod mangyari na sa isip ko. Darren. Totoy noon, tito ngayon. Sir kaya Ninong. Ano? Ninong. Naisip ko kaya, tita sa darating na panahon. Luminadlad. Totoy noon, tito ngayon, tita sa darating na panahon. Sabi pa naman sa Miss Gay, hinapunta sa contestant. Ngaya candidate number 1. What can you say about the men of today? Sabi kan so contestant sa Miss Gay pageant. Well, the men of today are the women of tomorrow. Nangyari. Gana baga siya, gumina na siya eh. Gumina na. Baka sa ano yan? Baka sa Miss Gay yan nag-intra mananggat? Gararo ka. Di mo talaga pala sa all-girls pageant. Gararo ka, naman siya minintra sa daragang Magayon. Kaya pala. Okay, sige. Kumusta dyan? Yes, maray na agad tabi, VP. Asin na maray na agad sa itong mga parantabay. Oy, maray na agad pala dyan sa agapos ng mga jeepney drivers. Oh, talaga? Ining istorya para sa Indo ini. Sige daw. Sisi daw ining. Sarong jeepney driver. Na nagruruta. Patasyer distrito kan sa tong probinsya. Nandadakop mismo ni misis niya na may kaiba na iba. Auta ginibo pa niyang personal na konduktora. Kaya narapas kipayong nagralata. So tama. Sigon sa satuyang kulalaknit. Igibitin na akong salbatana ka. Anong sabi kang kulalapnit? Sigon sa satuyang kulalapnit. Basta driver, sweet lover talaga ini si sir. Tamala, dakol na humaling, tanam mambobolan na chopper. Talaga? Oo. Totoo manangad palang talaga yan, ano? Totoo yan. Na may mga tricycle, may mga driver talaga. Kaya palang si Boy, pagkapaliling ko si Boy. Pag may naulok si Boy, iba man talaga ang dating. Iyo, maski nga na kalalaki, ma-inlove ka. Pero para oro smile si Boy, iba man talaga. Killer smile yan kang humapon. Oy, ano? Killer smile kan humapon yan. Killer smile kang humapon. Iba man talaga Iba. Okay, ganyan. Kaya man, dai ka na makikigkig.
Oo. Kung pirmi may kataning sa iyang katawan, Aha. hapoton mo iyan, day lamang mataram ti pangaran. Aha. Sarong beses, nakareceive ng Intel report May ang Intel? sa iyang agom. Matibay si Mrs. May Matindi. intel report, confidential report Confidential report Aha. naan sa iyang agom na lalaki may kaiba na konduktor. Aha. Pero iniba ko lalaki kundi sarong babae. Aha. Kang naaraman tulos ining nadagit ng grabe. Aha. Kaya man ikanasar kan legal wife ang sarong bypass operation. Bypass. Bypass. Katusunta kang Salvatore kung bypass operation Yung pala. nga yung nangyari, Bipe. Aha, ganyan. Kaya man ikinasar kan legal wife ang sarong bypass operation. Aha. Kunwari pasahero na suminakay, pauwas ang destinasyon. Aha, okay. Nakamask asin nakakalo ang agom na babae. Aha. Kaya daiman tulos naghinala ang agom na lalaki. Iyan ang sabi ko. Nening mas na yun dakol may mga purpose pang iba ini. Nakakalo si Mrs. Buda nakamas. Di mo talaga ma-identify. Di ma-identify talaga. Tapos mata lang siya nagluwas. Tapos yung agom niya, naka-jacket pa. Naka-jacket pa? Na may bugon. Oo, okay. Aha. Pag abot kan po sir buyer, kan bayad sa driver kan jeep, Aha. positibo ining kinuha kan konduktora niyan chicks. Aha. Kaya na-confirmar kan agom na totooan uring-uring. Aha. Pag uli, ang pagsentensya, dumanda ang mahihiling. Mauli ka ngaya o garing na sa lataan na ka. Pero dahil siya nag-istorbo sa lawkan auto Dahil nag-gibo kay skandalo. Maray, kwan man siya ano yun, pero grabe na ang ngili-ngili ka ito, adi? Grabe nang ngili-ngili ka daw, may Oo. sampangan mo ang agom mo. Pero alat ngo na, para may kataning na babae, pwede ko itong nigaran. Oto nga ni BP, positibo, so nag-receive kan bayad niya, kan agom niya. So babaeng So tinaawanan niya pag ngaya, sa, namato ko ka ba sa jeep, ngaya, bayad po. Duman, ito nagkua, ito nag-receive. Tapos, iyo pa sa naguli. Oo, yun ito naguli. Ay, pangyayari. Para naging poser buyer nga ni so agom niyang babae. Oh no! Poser buyer. Bayad, positibong ni-receive kayo ng konduktora. Automatic Automatic. Oo. Pag abot kan agom, maugmaman sa tanaka boundary. Aha. Diretso ko po sa agom. What do you want to eat, mami? Wow, talaga Talagang lover talaga. Talagang, what do you want to eat, mami? Aha. Deng bitbit na pansit? Dahil, ayun. Kung yung syupaw, para. Masabi ka kan, aduda ini. Agom. Namit gas. Salbatana. Natamay namit gas na dyan. Namit gas. Lukalong sinilaw ka sa banggi. Oo. Ganyan. Ano simbag ni Mrs.? Imbis na magsimbag, kuwaon sa folding na payong sa cabinet, diretso rapa sa payokan driver, so payong biyong napakmet. Eddie, wow! Salbatana talaga. Kaya mo yan, ang agom na lalaki nasa hepatura na kan sayang agom. Dahil naman nakataram, ang imot paminti ko. Ikaman daw rapason, kipayong namalanit. Amo nan tigasabi, latang-lata susanet. Sisay daw ining sarong driver, sweet lover tigisa sa tuyang kapalibutan. Ara mo, anong leksyon duman rin tabi sa istoryang ito? Ang leksyon duman, di ka nanggad mag-hire kay konduktorang babae. Ikaduwa, di ka masabi siya, badang yung magpadakop, sala. Ang dapat gibuhon, di ka ito magibo. Iyo, totoo. Sa may agum na, dapat sa agum muna sana. Behave na. Behave ka na dapat. Behave ka na dapat. Wag nang pairali ng mga pero bilib ako sa temper ni Mrs. Oo. Napagulan niya duman sa laog kang jeep Professional. Professional siya. Professional so operasyon. Bilib ako sa iya. At ako ni Baybari napunggas na ito duman. Ikaw nga na akong midbid. Sa hampang-hampas na kan babae, kinasahan na. Matakot po. Haloy na nangyari, kinasahan siya ni Mrs. niya. Matakoton man niya. Pagkaskaso na nakadalag so. Nadalog pa sa kasa, ano? Nakaskaso na so. Pero yun alingan mo ang kuha ni Mrs. na control niya, no? Bilib ako sa iya. Bilib man kita. Bilib kita sa mga arap kaya. Alat ko na palalawin. Natamanta
Bata man ta pagdududahan mo ito na para nagtuang magkonduktor. Ada na nga dakol nga ni Manson nagtataraan na halos bilog na magkasabay. Tig-confirm lang ni kaya si Mrs. nagkonduktor kay bust operation. Tamay garing nga sa agom na tangi may konduktor pirming kay di ba babayi. Ginaratungan man. Ano ba yung jeep ni driver kaya bagapigi bong konduktor so mga aki-aki na mga lalaki. Ginaratungan man. Ginaratungan. Bata nga ya so konduktor niya nga puso nga ya platon pa. Arkito. Kanya natin so kaya gumano. Ngaya, matay ka ba ngayon? Medyo ngaya kuhan, utwal na. Ulwan. Hindi. Ingat po. Ang pinaka-the best ka nga na may wasad ang araw ka na bagay. Di na mag-ibo. Di talaga yan. Di mag-ibo. Do not do that. Do not do that. It's very wrong. Wag kayong gagawa niyan, sabi ni Presidente. Wag kayong gagawa. Talagang may paglalagyan talaga kayo. Wag kayong gagawa talaga niyan. Oo, talaga. Sabi ni Presidente. Wag kayong gagawa talaga. Tingnan mo yung nangyari dito sa driver. Masama talaga yan. Masama. Nilagyan ng payong sa ulo. Parang diba? sa payong ni nagkabarari. Nagkaparaklit niya na eh. Nagkaparaklit. Kaparaklit. Ang nangyayari. Okay. Sino man ang sarang driver seat lover, tigdi sa satayang kapalibutan. Nanadagkap ni Mrs. Kami iba ng kaharutan. Ginibo pang personal niya na konduktora. Sabay paminsan niya ni daan nagkakaon sa karinderya. Grabe. Ang mga istoryang mainit-init sa satuyang kulalap date. Magkaon-kaon pa. Nagkaon sa karinderya. Yan ang mga dagdag na istorya. Rans Luna, DC, GB News. Ang gusto ko lang malaman, ano ba ito? Forever na o may hangganan? Anapot mo ni, marauton. Bueno, salamat po kasi ng pagantaway. Mga tugang mabalik kita 7:30 sa programa ang Anhapot sa DCGB. Director Edwin Peralta at saka Siksing Tiantibula masunod na Bareta alas 7. Babalik po kita 7:30 to 9 sa programa ang Anhapot sa DCGB. Thank you, goodbye. God is good all the time. Sa DCGB makukuha namin